atmaten, tisetmatin, wid yettwalin tadwilt-agi n Métamorphose, tadwilt umi nsemma abeddel, yeɛni imdanen yettbeddilen, imdanen ibeddlen, mačči d lbista ibeddlen, lameɛna ibeddel-iten Sidi Ṛebbi, ibeddel-iten si ṣṣifa taqdimt, si ṣṣifa yellan ṣṣifa umednub, yerra-ten ar ṣṣifa n warraw-is, ṣṣifa n tarwa-s, ṣṣifa n widak yettfeǧǧiǧen s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, bɣiɣ ay atmaten tisetmatin ad neɛreḍ ad nissin yiwet n weltma-tneɣ ijerrben daɣen tazmert n Sidi Ṛebbi. Tazmert-agi n Sidi Ṛebbi, mi akken i d-tersa fell-as, weltma-tneɣ tbeddel, akka i d-neqqar métamorphose, d widak ibeddlen, d widak itransformi Sidi Ṛebbi. Weltma-tneɣ-agi tjerreb yiwet lḥaǧa, yerna bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen mačči kan d weltma-tneɣ-agi izemren ad aɣ-d-yinin, lameɛna ad twalim amek Ṛebbi ad d-yini si weltma-tneɣ-agi kat ayen yexdem deg-s, ayen yeqdec deg-s, i wakken nettat ad twali, u wiyaḍ daɣen ad walin, tarwa-ines, lǧiran-is, argaz-is, et cetera. Ttmenniɣ tadwilt-agi ad tili ad ken-tbarek, ad wen-d-tefk yeɛni lbenna n Sidi Ṛebbi, ad wen-d-yefk yeɛni tazmert n Sidi Ṛebbi, ad twalim, wa teslem awal n Sidi Ṛebbi. D tameṭṭut n tẓallit, d tameṭṭut yesɛan azal i tẓallit, tettak-as lweqt i Sidi Ṛebbi di tẓallit-is. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, ma ass-agi, deg tedwilt-agi n wass-a, ad twalim, tebɣam ad aɣ-d-testeqsim, tebɣam ad tissinem, arut-aɣ-d. Init-aɣ-d ayen tettxemmimem, ayen yellan d asteqsi, neɣ tebɣam tira iqedsen, nekkni ad wen-tent-nceggeɛ, aql-aɣ dagi i wakken ad nbarek atmaten-nneɣ akked tisetmatin-nneɣ. Ay atmaten, a tisetmatin, taẓallit-iw ass-agi i wakken ula d kunwi, win yesɛan asteqsi neɣ win yesɛan ugur, ad t-yaf di weltma-tneɣ, pour que elle s'identifie, akken ula d kunwi, ad wen-d-twali, yeɛni, ad wen-d-tefk, yeɛni, lumuṛ-agi i ɣef tɛedda, i wakken ula d kunwi ad ken-ɛawnen, i wakken ad tissinem Sidi Ṛebbi. Tura bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ad ken-swellheɣ ar weltma-tneɣ Ɣaniya, i wakken ad nwali le témoignage-nnes, ad nwali acu tjerreb, acu tessen, acu mbeɛd la conclusion-nnes ɣef Lmasiḥ, ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef tudert-is, ayen yexdem di tudert-is, di tudert n twacult-is. S lferḥ d ameqqran nekkini i d-wwiɣ tadwilt-agi, ula d nekki mi walaɣ weltma-agi kat, ɣlin-iyi-d imeṭṭawen, axaṭer ẓriɣ Ṛebbi isers-d tamuɣli-s fell-as, u isers-d tamuɣli-nnes fell-awen ula d kenwi. Walit yid-i ad nuɣal ticki akkagi. Sɛiɣ yiwet n ccahada ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad cehdeɣ ɣef yisem-is. Helkeɣ, mi ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ini-yi-d lehlak n lkunsir i thelkeḍ. Ɣef lǧiha tazelmaḍt, mi ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ini-yi-d, yefka-yi-d kan ddwa, ulac acu nekkini i yi-d-yenna ara. Yeffer fell-i, ini-yi-d kan ddwa-yagi-ni, Siryan, ma d argaz-iw ihder-as. Ma d argaz-iw ihder-as, yenna-yas: "Ddu d uḍar-ik, lehlak n tmeṭṭut-ik i yi-yeɛǧib ara." Nekkini ini-yi-d normal, ulac deg-s, ur ttaḍen ara aɣbel. Mi nekkini ḥusseɣ lehlak-nni helkeɣ akkenni, mačči d lehlak yessefraḥen, ḥusseɣ lehlak n diri, xas akken d-ffren fell-i. Nnan-iyi-d ad tpiriḍ au privé, nekkini ur zmireɣ ara ad piriɣ au privé. Nekkini rriɣ kan tamuɣli-inu ɣer Sidi Ṛebbi, la ttẓallaɣ, la s-qqareɣ: "Ya Baba Ṛebbi, ḥaca keččini i yi-iwalan akken lliɣ, d kečč ara d-isersen afus-ik fell-i. Ama s udrim, ama ɣef ḥellu, ama twalaḍ-iyi-d akken lliɣ." Mi s-texdem tabrat, uɣaleɣ ɣer teṭbibt-nni, xedmen-as tabrat, tenna-yas urgence ad tekcem ar sbiṭar. Mi tt-id-iwwi urgaz-iw, yenna-yi-d: "A madame, ini-d ad tkecmeḍ ar sbiṭar." Acu ara xedmeɣ? Ttruɣ, uɣaleɣ mi d taẓallit-iw. Rriɣ kan tamuɣli-inu ɣer Sidi Ṛebbi. As-qqareɣ: "Ya Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d keččini kan, aṭṭan-iw, twalaḍ-iyi-d ama s texriṭ, ama rriɣ-t gar ifassen-iw. Kullec rriɣ-t gar ifassen-ik." Mi ruḥeɣ, tenna-yi-d urgence ad tkecmeḍ ar sbiṭar, ruḥeɣ nhar n ssebt. Mi kkreɣ ad ffɣeɣ, Arraw-iw la ttrun urkelli. Nnan-iyi-d ad nwali mi ara teffɣeḍ ad truḥeḍ kemmini, ad truḥeḍ di ṭunubil, ad truḥeḍ ar sbiṭar. Nekkini ugiɣ. Ur bɣiɣ ara i yi-walin, mi ma sfehmen, ɛad ur sen-sfehmeɣ ara mliḥ acu helkeɣ. Ur bɣiɣ ara sen-xedmeɣ ad ḥussen s uproblem-iw nekkini. Nniɣ-asen ala, nniɣ-as ruḥem kan axir, nekkini tameddit ad d-uɣaleɣ, ruḥem ad truḥem ar lakul, ad teffɣem, après mi ara t-kemmleɣ nekkini. Mi ruḥen warraw-iw ar lakul, kemmleɣ nekkini, nruḥ ar Mesṭafa Baca. Après akken i nruḥ, mmugreɣ-ten seg ubrid. Walaɣ-ten mi leḥḥun akken i lwaḥid. Nekkini ɣaḍen-iyi, walaɣ-ten mi akken i ttruɣ, ɣaḍen-iyi warraw-iw. Après lḥiɣ la ttẓallaɣ. La ttẓallaɣ. Taẓallit-iw d taqurant. Mliḥ. A baba Ṛebbi, twalaḍ arraw-iw, twalaḍ-iyi-d nekkini, twalaḍ-d argaz-iw, twalaḍ axxam-iw. Rriɣ kullec deg gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi. Ad d-tbeggneḍ lmuɛǧizat-ik fell-i, a baba Ṛebbi ɛzizen. La leḥḥuɣ la ttruɣ, akken mi wwḍeɣ ɣer Mesṭafa Baca. Mi wwḍeɣ ɣer dinna, fkan-iyi-d taxxamt, serseɣ lqecc-iw, argaz-iw yuɣal-d. La ttruɣ din i texxamt-nni. La ttruɣ, la ttẓallaɣ, la ttruɣ, la ttẓallaɣ. As-qqareɣ i Sidna Ɛisa, d afus-ik i ḥwaǧeɣ, ma ula deg sbiṭar, d afus-ik i ḥwaǧeɣ, a baba Ṛebbi. Ḥaǧa keččini d-yusan d tislakt-nneɣ, a baba Ṛebbi ɛzizen. Yusa-d yiwen n ṭṭbib akken, d afermli, i yi-d-iqqar, a madame, ɛni tugadeḍ, ur ttugad ara, aql-aɣ dagini, yella acu teḥwaǧeḍ, aql-i nekkini dagi d aqbayli, ur ttugad ara. Yekkes-iyi-d akk akken cwiya n lxuf seg wul-iw. Nekkini kemmleɣ la ttẓallaɣ akkenni. Ami d-iḥḍer i xedmen les analyses, xedmeɣ akk dagi les analyses urkelli. Xedmeɣ akk rradyuwat, nnan-iyi-d ad n-tawiḍ akid-m a Mesṭafa Baca. Mi tent-wwiɣ akid-i ar Mesṭafa Baca, iwala-tent akk ṭṭbib-nni, yenna-yi-d mazal ad m-ɛiwdeɣ les analyses nniḍen. Nekkini la ttẓallaɣ, la s-qqareɣ, ya baba Ṛebbi ɛzizen, nekk umneɣ yis-k, d kečč ara sen-igelben akk leḥwal-agi-nni, ya baba Ṛebbi, lehlak-iw ad yuɣal d ulac. D liman-iw ay d-iniɣ i yi-sseḥlan. Acemma i n-ttarguɣ, mi d-ḥḍer i xedmen les analyses, ini-yi-d azekka, acemma i n-ttarguɣ, ini-yi-d ur ttugad ara, d nekk ara kem-isseḥlun, mačči d ṭṭbib. D nekk ara am-iɛeyyren les analyses-im. Ami d-iḥḍer xedmen-iyi les analyses-iw, ur yi-d-nnin ara. Ur yi-d-nnin ara, ami d-iḥḍer opération-nni. Ulac acu ufan. Ami d-iḥḍer opération-nni, nnan-iyi-d tameddit ur sett imensi, u azekka ad txedmeḍ opération. Nekkini la ttẓallaɣ. Nekkini wwḍeɣ ɣer sbiṭar, mazal ad ttjiniɣ, ad ttjiniɣ ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad ttẓallaɣ. Ami d-iḥḍer xedmeɣ opération, wwin-iyi ar texxamt, nekk mazal akken uliɣ ɣef ufella uceryul-nni, nekkini rriɣ tamuɣli-inu ɣer Sidi Ṛebbi, la ttẓallaɣ. Nniɣ-as i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, rriɣ lehlakat-iw, rriɣ tarwiḥt-iw, rriɣ-tt akk, ssardeɣ-tt akk s yidammen-ik, fkiɣ-tt deg gar ifassen-ik. Ami newweḍ ɣer texxamt, ɣer lebluk, yenna-yi-d ṭṭbib-nni, acu tettuḍ a madame? Nniɣ-as, ulac acu ttuɣ. Netta ixeddem, ad d-isrusu akk akken dduzan-nni fell-i, fell-i, yerra-yi-d les draps, ini-yi-d tettuḍ, nniɣ-as ulac acu ttuɣ. Nekkini, xas akken sufella lebluk-nni, nekkini la ssawaleɣ kan i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Netta kan i d amsellek-iw. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sers-d ṛṛuḥ-ik fell-i, a baba Ṛebbi ɛzizen. Nekk akken xas akken sufella lebluk, xas ur tt-sbaneɣ ara mi deg wul-iw, nekk la ssawaleɣ i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ini-yi-d cehhed. Nniɣ-as ur ttcehhideɣ ara. Nniɣ-as, ini-d ur tettuḍ, nniɣ-as ur ttuɣ ara. Ini-d ayɣer ur tettcehhideḍ ara? Kemmini ur tumineḍ ara ad temmteḍ, nniɣ-as ala, nniɣ-as umneɣ s lmut tella. Akken i s-d-nniɣ kan akka, ini-d kemmini d taṛumit, d takafriwt kemmini, ur tettcehhideḍ ara. Iɣawel. Iɣawel, iṭṭef-d l'anesthésie-nni, yerra-yi-tt i sérum-nni. Belxef. Mi yugi ad cehdeɣ. Yeṭṭef-d l'anesthésie-nni, yerra-yi-tt bilxef i sérum-nni. Après, ur faqeɣ ara amek, yepiri-yi. Mi d-iḥḍer akken ad piriɣ akken, mi m-dduzan-nni, irkelli ssarden-ten akk s idammen n Lmasiḥ. Nniɣ-as i baba Ṛebbi, idammen-agi, dduzan-agi llan deg ṭṭbib-agi-nni, ssarden-ten akk s idammen-ik, a baba Ṛebbi ɛzizen. Ẓriɣ, umneɣ yis-k, i tessirdeḍ akk s idammen-ik. Armi d-ukiɣ, wwin-iyi-d ar texxamt. Ceɛlen tilifizyu, yettɛeddi-d nnuba n ṣṣbaḥ lxir ṣṣbeḥ. Nekkini mačči nnuba n ṣṣbaḥ lxir umi selleɣ. Nekkini selleɣ les louanges n Sidna Ɛisa i d-yettɛeddin tilifizyu-nni. La tt-ttɛawaneɣ akken i k-ttakiɣ. Nekkini imeẓẓuɣen-iw fetḥen mliḥ, la selleɣ i les louanges-nni n Sidna Ɛisa. Nekkini la ttelwiɣ akken i mazal ad ttakiɣ-d. Après, i yi-d-qqaren, yeɛni, tedrewceḍ urkelli, yusa-d ɣur ṭṭbib-nni. I yi-d-iqqar, acu d akk leɣnat-agi i d-teqqareḍ akka, ur tent-nessin ara. Même ula d lpuṣt ur d-ttɛeddint ara. Nniɣ-as ur derwceɣ ara, nniɣ-as i leɛqel-iw i lliɣ. Armi i yi-d-wwin urkelli ar texxamt. Yettas-d yiwen n gma-tneɣ, d afrir. Ihedder-iyi-d akk ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Atmaten-iw urkelli di tmezgida Tizi Wezzu, i yi-ǧǧin ara, toujours i yi-d-ssawalen di tilifun, i yi-d-qqaren, a Ɣaliya, ṭṭef di liman-im, a Ɣaliya, balak anda kem-ittɣurru cciṭan, anda kem-ittkellix cciṭan, ṭṭef kan di liman-im, ṭṭef kan di liman n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ḥader anda kem-ittɣurru cciṭan. Ttkuraǧin-iyi-d. Mi d-ittas akken yiwen gma-tneɣ, isem-is Ḥmed, d apulis i Bab Zzwar. Yettas-d ar ɣur-i ar sbiṭar, yettkuraǧi-yi mliḥ. Ihedder-iyi-d akk ɣef Sidna Ɛisa. Ṛebbi ad t-ibarek. Yeɛni, xedmen-iyi-d lkuraǧ, lkuraǧ ameqqran n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tayen ɣur-s d atmaten-iw i Tizi Wezzu. Yettas-d ɣur-i Meḥmud, Lɛaziz, Ɛemran. Ṛebbi ad ten-ibarek s yisem n Lmasiḥ. Ami d-iḥḍer, nekkini, nsemḥu. Mi d-iḥḍer ad piriɣ, yusa-d ɣur-i ṭṭbib. Ini-yi-d a madame, ini-yi-d ma nexdem akken ma d-iḥḍer ad kem-npiri. Ma d-iḥḍer ad kem-npiri, mazal-ikem akken mazal tsekreḍ, ma am-d-nekkes lehlak-nni. Am-d-nekkes lehlak-nni. Ma d win yettefruruxen, ini-yi-d am-t-nekkes ɣef tikkelt. Mi yettefrurux ara akken, nekk mazal-iyi urɛad i d-ukiɣ, ini-yi-d am-d-nxiḍ kan umekkan-nni, après ad nwali amek am nexdem. Nekkini mi d-ukiɣ, après ad ttḥewwiseɣ akk iman-iw, ufiɣ kif kif, am zik uqbel ad piriɣ. Mi d-yusa ɣur-i ṭṭbib-nni, nniɣ-as, ay d-tennam, amek ɛni iga lehlak-iw? Nnan-iyi-d deg nɛeyyer-it, ur nufi acemma akk. Nnan-iyi-d mazal ad t-nceyyeɛ ɣer Fransa. Nnan-iyi-d mazal ad t-nceyyeɛ ɣer Fransa, ad d-nwali amek. Nekkini mazal-iyi akken, mazal faible akk, ttgamiɣ ad kkreɣ. Nekkini nniɣ-as ad ruḥeɣ axir, ay gar rǧuɣ dagini. Ar d-uɣalen les analyses-iw i Fransa. Fkem-iyi taswiɛt ad ruḥeɣ ad ẓreɣ arraw-iw. Ini-yi-d ala. Ini-yi-d ala. Ini-yi-d ur m-nettak ara lkunji arma uɣalent-d les analyses-im i Fransa. Nekkini xaqeɣ ɣef arraw-iw, bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, surtout tamecṭuḥt-nni. Mi d-usan watmaten-iw ṣṣbeḥ, nniɣ-as akkagi, ini-yi-d ala, ini-d xaṭi-k. Mi d-usan watmaten-iw ɣur-i ar la visite, ẓẓullen dinna di sbiṭar. Umneɣ d tazmert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ixedmen di ṭṭbib-nni. Akken kan ffɣen watmaten-iw, tekfa la visite, yernu ɛad wwiḍen ukessar. Nekkini lliɣ i tama ufella usawen, yusa-d ɣur-i ṭṭbib-nni, ini-yi-d a madame, ayɣer ur teffiɣeḍ ara? Nniɣ-as ur tteffɣeɣ ara, nniɣ-as aql-i seg ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-ak-d ad ffɣeɣ, tenniḍ-iyi-d ala. Ad twaliḍ lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ṣṣbeḥ yugi, ami d-usan watmaten-iw ẓẓullen, akken kan ṣubben, werɛad dimarin ad ruḥen, ini-yi-d ayɣer ur teffiɣeḍ ara? Nniɣ-as tenniḍ-iyi-d ur tetteffɣeḍ ara, mazal-ikem ur tetteffɣeḍ ara. Ini-yi-d ihi ffeɣ. Ini-yi-d ihi ruḥ ad teffɣeḍ. Nekkini zeɛfeɣ. Imi ur ddiɣ ara akked watmaten-nni-inu, ur ddiɣ ara yid-sen. Qqimeɣ zeɛfeɣ. As-qqareɣ akken, ayɣer ay ṭṭbib i yi-txedmeḍ akkagini? Ameɛna umneɣ d tazmert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i i d-ineṭqen deg uqemmuc n ṭṭbib-nni. Ṣṣbeḥ yuki, ɣef 12 yenna-yi-d, ruḥ ad teffɣeḍ. Sawleɣ-asen-d di tilifu, nniɣ-asen atan yessufeɣ-iyi ṭṭbib, nniɣ-as ɣef tẓallit-nni tẓullem akkenni mi d-tusam ar ɣur-i la visite. Nniɣ-as tura atan yenna-yi-d ayɣer ur teddiḍ ara yid-sen. Qqimen ḥemden akk Rebbi, cekkren-t ɣef tẓalliwin-nsen mi d-isell Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ruḥeɣ-d. Nekkini la ttẓallaɣ. Nekkini la ttẓallaɣ, la s-qqareɣ, ya baba Rebbi, i yi-d-tefkeḍ i ḥellu-inu, i yi-d-ternuḍ axxam. Bac ad ffɣeɣ di syinna. Ad ffɣeɣ di syinna. Ttḥewwiseɣ, s-qqareɣ-as a baba Rebbi, tefkeḍ axxam. Ad ffɣeɣ di syinna. Mi as-nni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yi-d, ax ḥellu-inem, winna fehmeɣ-t, dinna mazal-iyi di sbiṭar. Yenna-yi-d, ax ḥellu-inem, winna fehmeɣ-t. Yenna-d, ax tisura-inem. Akka akk mačči s tsura. Nniɣ-as, wacu d tsura-agi i tenniḍ akka-gini? Yenna-yi-d, ax ḥellu-yagi-ni, tisura-agi. Tisura-agi n uxxam-nni i tenniḍ akkenni. Ma tettuḍ kemmini acu i tenniḍ, nekk ur ttuɣ ara. I yi-d-yenna. Yenna-yi-d, ma tettuḍ ayen i yi-tenniḍ ɣef uxxam-nni, nekk ur ttuɣ ara. Akken i d-ukiɣ la ttḥemmideɣ Rebbi, ad t-ttcekkireɣ. Ad s-qqareɣ, a baba Rebbi, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k imi afus-ik d ameqqran fell-i. Imi keččini i yi-d-isellen, imi keččini i yi-d-iqeblen, akken i lliɣ tqebleḍ-iyi. Mi ruḥeɣ ɣer wexxam-iw, qqimeɣ, yefka-yi-d 9 yyam. Akken qqimeɣ 9 yyam, aseggas 9 yyam-nni ilaq-iyi deg-s ad uɣaleɣ ɣer sbiṭar. Nekk imi kkreɣ ad ffɣeɣ, nniɣ-as i ṭṭbib-nni, nniɣ-as amek, nniɣ-as ass-nni mi ara d-uɣaleɣ akkenni, c'est que ad d-awiɣ iceṭṭiḍen-iw ɣef tikkelt, am ass-nni mi d-kecmeɣ ɣer sbiṭar, neɣ ur ten-id-ttawiɣ ara. Ini-yi-d acu am d-iniɣ weltma, ini-yi-d awi-ten-id. Am ass-nni mi d-tkecmeḍ ɣer sbiṭar. Ur neẓri ad kem-neṭṭef, ur neẓri ur kem-nettaṭṭaf ara. Ur neẓri acu ad d-hedrent les résultats-inem, ma ad tent-id-qelben i Fransa. Nekkini ass-nni kkren warraw-iw la ttessen akk lqahwa bac ad ruḥen ar lakul, nekkini mazal-iyi ur ɛad kkireɣ di texxamt. Ukiɣ. Medleɣ kan akkagi allen-iw, yusa-d ɣur-i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ixdem-iyi-d akkagini. Amek teḥliḍ neɣ ur teḥliḍ ara? Nniɣ-as ur ẓriɣ ara tura, nniɣ-as keččini tenniḍ-iyi-d ḥliɣ. Mais les résultats-nni ur ẓriɣ acu i yi-d-hedrent. Yenna-yi-d ruḥ. Yenna-k ini-am ṭṭbib ass-nni. Awi-d lqecc-im. Yenna-k ruḥ awi lqecc-im. Yenna-k tameddit ad tt-id-terreḍ. Akken nruḥ ɣer dinna, ar Lezzayer. Mi ula ar texxamt ur kcimeɣ ara. Ruḥ akken ar ubiru anda i ixeddem netta dinna, ddiɣ ɣer dinna. Argaz-iw iɛuc s lqecc-iw. Imuger-iyi-d s teḍsa. Mi yi-d-imuger s teḍsa, ini-yi-d a madame, ini-yi-d tesɛiḍ zzher. Ini-yi-d ayen i truḍ urkelli, ass-agi ad tferḥeḍ. Nniɣ-as amek, ini-yi-d teḥliḍ. Ini-yi-d acemmek ur d-hdirent ara les résultats-inem i Fransa. Mi nekkini umneɣ d lɛaḍima n Sidi Rebbi i d-iheddren akken i deg uqemmuc n ṭṭbib-nni. Nekk umneɣ d netta i d-ifkan ḥellu-nni, i d-ifkan tazmert-nni. Nniɣ-as ihi, nniɣ-as nekkini i ak-d-iniɣ, nniɣ-as nekkini ẓriɣ ad ḥluɣ muqbel ass-agi-nni ara yi-d-tinim akka kunwi. Nnan-iyi-d amek ṣafi d kemm i iketren fell-aneɣ nekkni ɣef ṭṭbib. Nnan nekkni d ṭṭebba ur neẓri ara belli akka ad teḥluḍ. Nniɣ-as nekkini ẓriɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yi-d-ifkan tazmert. Sidna Ɛisa i yi-d-yennan aql-ikem teḥliḍ. Nnan ṣafi teẓriḍ uqbel-nneɣ, nniɣ-as ẓriɣ. Nniɣ-as nekkini ihi d tamasiḥit. Nnan-iyi-d ṣafi kemmi d takrityant. Nniɣ-as d takrityant. Nnan-iyi-d ṣafi d netta i ɣ-igelben akk leḥwal, merra ad d-naf lehlak-im, merra ur t-id-nettaf ara. Taswiɛt ad d-naf lehlak-im, d acu thelkeḍ, taswiɛt nniḍen ur nettaf acemmek. I yi-d-yenna ṭṭbib-nni. Ini-d l'essentiel teḥliḍ i warraw-im. Ini-d ferḥeɣ-am mliḥ imi teḥliḍ i warraw-im. Uɣaleɣ-d. Mi d-uɣaleɣ, zemreɣ ad steɛfuɣ, ad steɛfuɣ. Ad kemmleɣ ccahada-inu ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi piriɣ akkenni, Yelli ǧǧiɣ-tt deg uxxam, d tamecṭuḥt. Après bac ad s-tehder i baba-s neɣ acu, ad s-tini cedhaɣ yemma. Truḥ ar texzant, tekkes-d lqecc-iw. La s-tesriḥi, tebda tesriḥi. Après weltma-s tḥuss i lqecc-nni-inu i tekkes akkenni, tettsriḥi-t weltma-s. Nekkin ur lliɣ ara dinna, yerna tɣaḍ-iyi mi yi-d-teḥka yelli-nni tameqqrant. Mi piriɣ akkenni, ttarguɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yi-d ur ttugad ara, d nekkini ara kem, d nekk i kem-iseḥlan, mačči d ṭṭbib. D ayagi sɛiɣ ccahada ɣef Sidna Ɛisa. Mi s-nniɣ i ṭṭbib-nni, nniɣ-as ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nniɣ-as d mmi-s n Ṛebbi, ini-yi-d ala. Ini-d umneɣ kan nekk s Ṛebbi, mmi-s ur t-yesɛi ara. Nniɣ-as nekk d netta i yi-yesseḥlan. Nniɣ-as nekk d netta i yi-yesseḥlan, après yezɛef. Ini-yi-d ṣafi nekkni nella kan. Ṣafi nekkni nettili kan dihin, la nettpiri kan. Nniɣ-as nekkini umneɣ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yi-yesseḥlan, tin ɣur-s d kenwi d ṭṭebba. Après mi s-d-nniɣ awal-agi, kuraǧiɣ-t-id. Nnan-iyi-d s Ṛebbi numen, ma s Sidna Ɛisa ur numin ara yella, Ṛebbi yesɛa ara mmi-s. Ha? Acu asen-iniɣ? Sidna Ɛisa Lmasiḥ ara sen-d-ifken ccfa. Akka. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akken i d-isers afus-is fell-i nekkini, ana i d-isers akk ɣef watmaten d tsetmatin, mkul yiwen anda yehlek. D tazmert n Ṛebbi. Tin ɣur-s d ṭṭbib. Amin. Akka i twalam tamsalt-agi, ay atmaten, a tisetmatin, d cci iweɛren, mačči d cci isehlen ma yili yiwen yesɛa ugur neɣ yesɛa aṭṭan. Ad tettruḍ neɣ ad tḥezneḍ, neɣ tikwal akka i d-tenna weltma-tneɣ, tenna-k ur zmireɣ ara, ɣaḍen-tt warraw-is. Teggad meskint ad teffeɣ si ddunit-agi, ad teǧǧ arraw-is meẓẓiyit. Ay atmaten, a tisetmatin, aṭas, aṭas di tmurt-nneɣ, aṭas n yemdanen yettɛicin lumuṛ-agi, aṭṭanen-agi kat. Terra tazwara, terra tazwara i Sidi Ṛebbi. Terra ameṭṭi-nnes i Sidi Ṛebbi. Terra tazmert-is, terra lweqt-is, akken i d-tenna, tella tettuẓum. Tella tettẓalla, teṭṭef di Sidi Ṛebbi. Xaṭer teẓra, ma yella amdan ur yezmir ara ad tt-iɛawen, ur yezmir ara ad s-d-yefk ḥellu, Ṛebbi yezmer ad s-d-yefk ḥellu. Ṛebbi, walaɣ di tmeṭṭut-agi, walaɣ taflest-is, d taflest n Sidi Ṛebbi i s-d-yefka s ṛṛuḥ-is, i wakken di tẓallit, s wawal, seg wul-is, ad teḍleb i Sidi Ṛebbi, ur tettaggad la ṭṭbib, la wadek nniḍen. Ɣas akken ṭṭbibat nettqadar-iten, ɣas akken ṭṭbibat neɣ widak yesɛan lḥikmat nniḍen, xaṭer nekni numen d Ṛebbi i ten-id-yerran deg yemḍiqen-agi, i wakken ula d nitni ad ilin d lbaraka i widak nniḍen. Ama d ṭṭbib, ama d win iqeddcen di lumuṛ nniḍen, Ṛebbi mkul yiwen anda i ɣ-yerra. Mkul yiwen yesɛa amkan-is, yesɛa amḍiq-is, yesɛa azal-is, yesɛa lecɣal-is. I wakken yakk lecɣal-agi merra teddun i wakken ad mejden Sidi Ṛebbi, i wakken ad barken Sidi Ṛebbi, i wakken ad t-cekkren, i wakken ad t-ḥemden. Nekkini tura ma nniɣ-d, nekkini sɛiɣ wagi, sɛiɣ cci-agi, sɛiɣ agi, neɣ xeddmeɣ agi, qqareɣ nekkini, a Sidi Ṛebbi, kulci d kečč i t-id-ifkan. Tazmert-iw neɣ d leɛqel-iw, d kečč i t-id-ifkan. Lefhama-iw neɣ ḍrafa-inu, d kečč i tt-id-ifkan. Anwa i zemreɣ ad ḥedmeɣ, ad cekkreɣ, neɣ ad mejdeɣ iman-iw nekkini? Amek ay atma, amek a tisetmatin? Nekkini qqareɣ-as i Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ ay agellid ameqqran, imi tesserseḍ-d akk lbarakat-agi deg-i. Imi a Baba Ṛebbi, nekk yellan d amednub, terriḍ-iyi d amdan, ass-agi tessuliḍ-iyi di ccan-iw, i wakken ad iliɣ mačči d ameqqran, lameɛna ad iliɣ d win yessnen d acu d tagmat, d win yessnen Sidi Ṛebbi, d win yessnen lxir. Am weltma-tneɣ, ɣas akken ad nini d tameṭṭut, nezmer ad nini d tilawin, lameɛna ɣer ɣur-i d weltma. Iḥibb-itt Ṛebbi, iḥemmel-itt Ṛebbi. Ṛebbi isers-d tafrara fell-as. Ṛebbi isers-d ṛṛuḥ-is fell-as. Inuda-d fell-as. Kra n win inadin ad yaf, ay atmaten, a tisetmatin. Ɣur-wet, ma tzemrem ad testeqsim, ma tzemrem ad tnadim, kunwi ad tkemmlem kan deg umkan-nwen, deg umḍiq-nwen, deg yixxamen-nwen, ur tettnadim ara, tɣilem tessnem-t akk. Sidi Ṛebbi ilaq ad tnadim fell-as. Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ, ilaq ad s-tessutrem i wakken ad d-yas ɣur-wen, i wakken ad yili d lbaraka di tudert-nwen, deg yixxamen-nwen. Ma yella d aṭṭan, ma yella d ugur, ma yella d lehlak, Ṛebbi yesɛa tazmert ad yerẓ lehlak. Ṛebbi yesɛa tazmert i wakken ad d-yawi ḥellu. Twalam, ay atmaten, di Tira Iqedsen, ɣef Laẓar, yellan yemmuten, yeqqimen rebɛa ayyam deg uẓekka. Ṛebbi yenna-yas: "Ffeɣ-d." Sidna Ɛisa i s-d-yennan: "Ffeɣ-d." Lmasiḥ yenna-d: "Ɣas ma temmutem, ɣas ma tnegrem, win yeṭṭfen deg-i ur iɣelli ara." Ur iɣelli ara, axaṭer Ṛebbi d abrid, netta ad aɣ-d-yawin ar tafat, netta ad aɣ-d-yawin ar tudert s wawal-is. Amnet kan, amnet kan kunwi i d-yettwalin tadwilt-agi, amnet kan s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma yella ur tuminem ara imeslayen-iw, jerrbet, jerrbet, uɣal-d ar ɣur-wi. Muqlet s iman-nwen, ma yella teẓram abrid-agi ur yessufuɣen ara, uɣalet-d ɣur-i, ini-d abrid-agi ur yessufuɣ ara. Lameɛna, ma yella ur tjerrbem ara, ur teẓrim ara, steqsit. Nekni aql-aɣ ad neqqar. Weltma-tneɣ Anya tenna-yaneɣ-d, inul-itt-id Ṛebbi, yesseḥla-tt Ṛebbi, yezmer ad ken-yesseḥlu ula d kunwi. Ulac ayen izemren ad yeḥbes Sidi Ṛebbi. Ṛebbi, ma yella tessutrem-as, yusa-d, ulac win izemren ad t-iḥebsen. Axaṭer iqdes-d, axaṭer tessiwlem-as, netta ad d-yas. Ihi, ass-agi, mennaɣ, uẓuleɣ ad d-yas ar tudert-nwen. Ad ken-ibarek, ad wen-yernu tamussni, tazmert, i wakken ad tɛacem tudert i lebda. S yisem n Lmasiḥ, ǧǧiɣ-ken-id di tudert nniḍen. Qqimet di lehna, di lbaraka, di telwit. Amin.